әкият китабына рәхим итегез. Көмештәй тамсыларым шундай хәбәр еткерде. Һез әкият һагынғанһығыҙ икән. Тик башта мин һеҙгә йомаҡ ҡуям. Яуабын белһәгеҙ, минән әкият. Тыңлағыҙ әле, алма тиһәң алалар, не була ул, балалар? Алма бит ул. Дөрөҫ, икенсе йомаҡ. Кем ашамайынса йөрөй? Сәғәт. Вәт афариндар. Донъяла иң татлыһы нимә? Яҡа. Дөрөҫ. Кәнфит дип әйтерһегеҙ тиһәм. Вәт зирәктәрһегеҙ икән. Йәгеҙ әле зирәктәрем минең Артлан, Камила, Динар һәм Рәсилә. Килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ үҫкәндәрем. Йәле, уңайлы иттереп ултырығыҙ әле. Ана шулай. Йә, дуҫтарым, әйтегеҙ әле, һеҙҙең олатай өләсәйҙәрегеҙ бармы? Әйер. Бар. Бар. Рәсилә, һинең олатай өләсәйҙәрең ҡайҙа йәшәй? Улар районда. Минең бер өләсәйем Нәсибашта, береһе Сәйет бабала. Сәйет бабала. Ҡартайымдың исеме Рәсим, ә нәнәйемдеке Әлфинур. Һинекеләр, Динар, ҡайҙа йәшәйҙәр? Ҡартатайым Яракта. Дуҫтарым, һеҙҙең берәй ишегеҙ килеп сыҡмаһа, әҙ генә кәйефегеҙ булмаһа, кем янына йүгереп бараһығыҙ? Атайым янына. Дөрөҫ, тағы ла? Өләсәйем мине тәмле ҡоймаҡ менән һыйлаһа, рәхәт булып китә. Әлбиттә, өләсәйҙең ҡоймаҡтары бик тәмле бит инде ул, шулай бит? Миңә лә олатайым менән күңелде. Без шахмат уйнайбыҙ, китап уҡыйбыҙ. Һеҙ дөрөҫ әйтәһегеҙ. Ярҙам күрһәтер, кәңәш бирер кешеләр янда булғанда, кәйефтәр ҙә көр, эштәр ҙә уң бара. Әкиәттәге егеттеке кеүек. Һөйләлем. Хәҙер һөйләйем, үҫкәндәрем. Тыңлағыҙ, әкиәтемде башлайым. Зирәк ҡарт тип атала ул. Борон заманда йәшәгән ти бер батша. Был батша ҡартайған, 70 йәшлек кешеләрҙе барыбер бер нимә лә эшләй алмайҙар. Буларҙың йүне юҡ тип, юҡ итә барған икән ти. Бер егеттең атаһына ла 70 йәш тулған. Атаһын ҡотҡарырға теләп, егет уны өйҙә генә йәшереп тота башлаған икән ти. Ул урамда йөрөп ҡайтҡан һайын, атаһы унан донъяла ниҙәр бар тип һораша икән. Егет күргәнен, ишеткәнен барыһын да һөйләп бирә икән ти. Бер көндө һәр ваҡыттағыса улы ҡайтып инеү менән, «Йә, улым, донъяла ниҙәр бар?» тип һораған был ҡарт. Атай, батша үҙенең вәзирҙәре менән һыу төбөндә ятҡан гәүһәр ташты эҙләй. Инде нисәген шул йылға буйында йөрөйҙәр. Ярҙан ҡараһалар, тағы һыу төбө ялт итеп тора. Шулай таба алмағас, аптырашып йөрөйҙәр. Батшаның иң аҡыллы ярҙамсылары ла бының хикмәтен белмәй тип һөйләгән егет. 70 йәшле ҡарт Камила былай тигән. Улым, йылға эргәһендә берәй ағас бармы? Тип һораған. Атай, йылғаның эргәһендә генә ағас үҫеп ултыра. Ана шул ағас тирәләй эҙләйҙәр бит инде, тип әйткән улы. Ул ағас башында ҡош ояһы бармы? Тигән ҡарт. Аптырашта ҡалған улы. Ҡош ояһы ла бар, тип яуап биргән. Улай булғас, ул гәүһәр һыу төбөндә түгел, ҡош ояһында булырға тейеш. Һыуға шул яҡтырып тора тигән ҡарт. Иртәгәһенә егет йылға буйына килһә, әлеге батша вәзирҙәре тағы шул гәүһәрҙе нисек табырға тип баш вата. Һыу төбөнә төшә лә ҡарай икән ти. Таба алмайынса тағы ҡайтып китәләр. Быларҙың таба алмай интеккәнен күреп, егет батшаға барала былай ти. Батшам ти ул. Һиңә бер генә һүҙ әйтергә теләйем. Һеҙ эҙләгән гәүһәр таш һыу төбөндә түгел, ә һыу буйында ағас бар, ағас башында оя бар. Гәүһәр шул ояла ятырға тейеш, тип әйткән
был егет. Шунан батша вәзирдәрен ағас башына мендереп ебәрә, һәм улар ҡаҙ йомортҡаһы саҡлы ҙур бер гәүһәр алып төшә. Батша аптырай, үҙе вәзирдәрен әрләйтә. Нисәмә көн эҙләп тә шул гәүһәрҙе таба алмағайнығыҙ. Үҙегеҙ барығыҙ да уҡыған бит әле. Шул ауыл малайыныҡы хәтлем дә аҡылығыҙ юҡ ти. Шунан егеттән һорай: «Быны һиңә кем өйрәтте?» Егет: «Үҙем белдем», дип яуап бирә. Ә вәзирҙәрҙең был егеткә бик ныҡ асыуы килә. Сөнки егет уларҙан аҡыллыраҡ булып сыҡты бит инде. Шуға күрә вәзирҙәр уйлашалар да, егет үтәй алмаҫлыҡ берәй эш ҡушып, уны батшанан язалатырға кәрәк дигән бер фекергә киләләр. Шунан батшаға былай тиҙәр: «Был егет нимә әйтһәгеҙ дә, мин яуабын беләм тип маҡтанып тик тора. Беҙ уға 2 айғыр күрһәтәйек. Икеһе лә бер төрлө, бер төҫтә, бер тигеҙ, ауыҙын да асып ҡарамаһын, эргәһенә яҡын да килмәһен. Ҡайһыһы йәш, ә ҡайһыһы ҡарт икәнен ситтән генә тороп әйтеп бирһен». Ярай, ти батша, һәм егетте янына саҡырып былай ти: «Иртәгә килерһең, беҙ һиңә 2 айғыр күрһәтербеҙ. Һин ошо 2 айғыр араһында ҡайһыныһы йәш, ҡайһыныһы ҡарт икәнен айырырға тейеш буласаҡһың». Шунан егет атаһына барыһын да һөйләп биргән. «Эй, улым, уның өсөн ҡайғырма, быны белеү бер ни ҙә түгел. Иртәгә барырһың. 2 айғырҙы килтергәндә иғтибарлап ҡына ҡарап тор. Йәш айғыр йыраҡтан уҡ ярһып, уйнаҡлап килер. Ҡарт айғыр башын бороп, йәш атҡа юл бирер ти». Иртәгәһен егет батша һарайына бара. Вәзирҙәре менән батша үҙе лә был егет янына сыға. Шунан 2 айғыр килтертәләр. Икеһе лә бер төҫлө, икеһе лә бер тигеҙ икән ти. Быларҙың ҡайһыһы ҡарт, ҡайһыһы йәш. «Йә, әйт», тейҙәр егеткә. 2 айғыр 2 яҡтан ҡапма-ҡаршы киләләр. Йәш айғыр әллә ҡайҙан уйнаҡлап килә икән ти. Ә ҡарт айғыр үҙенең башын эйеп кенә уҙып киткән. Егет ҡарап торған да, быныһы ҡарт айғыр, ә быныһы йәш айғыр тип дөрөҫ билдәләгән. Вәзирҙәр дә, батша ла егеттең аҡылына аптырағандар. Икенсе көнгә егеткә тағы бер мәсьәлә уйлап сығарғандар. Шып-шыма итеп юнылған 2 бер төрлө ағас күрһәткәндәр. Ошо ағастарҙың ҡайһы башы ос, ҡайһы башы төп яғы икәнен билдәлә дигән асыулы вәзирҙәр. Егет тағы ла уйға бата. Ҡайғырып ҡына ҡайтып ингәс, атаһы яғына бара. «Улым, ти ҡарт, йә, бөгөн нимәләр күрҙең?» «Айғырҙы дөрөҫ билдәләнем, атай. Һин әйткәнсә булды. Тик миңә тағы бер ауыр мәсьәлә бирҙеләр. Бер тигеҙ юнылған 2 ағас. Тышынан бер нәмә лә беленмәй. Шуларҙың ҡайһы башы ос, ҡайһы башы төп яғы икән белергә кәрәк», тигән егет. «Эй, улым, уның өсөн ҡайғырма. Был бик еп-еңел», тигән ҡарт. «Һин ул ағастарҙы һыуға һалырға ҡуш. Ос яғы өҫкә ҡалҡып сығыр, төп яғы һыуға батып торор». Иртәгәһен егет тағы ла батша һарайына бара. Был егеттең ҡаршыһына шып-шыма итеп юнылған 2 ағас һалалар. «Йә, егет, ошо ағастарға яҡын килмәй генә беҙ әйткән мәсьәләне сис», тейҙәр вәзирҙәр. Егет: «Һыуға һалығыҙ әле», тей. Һыуға һалһалар, ағастың бер башы бата, ә икенсе яғы ҡалҡып сыға. Шунан егет батша менән вәзирҙәргә ҡарап, «Бына был баш осо, ә быныһы төп яғы була», тип яуаплай егет. Дуҫтарым, һеҙ ҙә үҙегеҙҙең өйөгөҙҙә берәй ниндәй ағас менән бына шулай итеп һыуға һалып, баш ысын һәм төп яғын билдәләй алаһығыҙ. Егеткә ниндәй генә мәсьәлә бирмәһен дә, был егет
Үҙенең теге 70 яшьлек атаһы ярдәме менән тиҙ генә сиселә куя бит инде. Батша быға бик ғәжәпләнә һәм егеттән «Буларҙы һиңә кем өйрәтте?» дип һорай. Үҙем белдем ти егет. Юҡ, һин әле буларҙың барыһын да белерлек түгел. Башың йәш. Я әйт әле. Әйтмәһәң, мин һине язалатам, ди батша. Шулай тигәс егеткә барыһын да һөйләп бирергә тура килә. Минең 70 яшьлек атайым бар. Мин уны үлтертмәйсә яшереп кенә тотам. Ул миңә аҡыл өйрәтә, аҡыл бирә ти егет. Шунан батша уйлап тора ла былай ти. Яҡшы, донъяла ҡарттар да кәрәк икән. Ул булмаһа, һаман теге гәүһәрҙе лә бирер инек. Бынан һуң ҡарттарға теймәгеҙ. Хөрмәтләп кенә йөрөтөгөҙ, ҡунаҡ итегеҙ, дигән әмер бирә. Шунан башлап, батша ла ҡарттарҙы хөрмәт итә башлаған икән ти. Бына шулай үткәндәрем, әкиәтем тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе. Шаны. Ололарҙы олола, кеселәрҙе кеселә тиҙәр. Ололарҙың йор, тапҡыр һүҙҙәренә, аҡыллы кәңәштәренә ҡолаҡ һалған кешенең юлдары уң, эше изге, хөрмәткә лайыҡ була. Һеҙ ҙә үҫкәндәрем, атай-әсәйҙәрегеҙҙе, олатай-өләсәйегеҙҙе тыңлап ҡына торығыҙ, йәме? Ярай. Улар бары тик яҡшыға ғына өндәй. Ә бөгөнгә, дуҫтарым, хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Йүгерегеҙ. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.